Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Президенты сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд тыхон структурӕты къухдариуӕггӕнджыты ӕмбырд. Цхинвалы медицинон ахуыргӕнӕндоны базӕйыл райдыдтой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты профессионалон цӕттӕдзинады тыххӕй ахуыртӕ. Республикӕйы хореографион коллективтӕ хайад райстой республикон фестиваль-конкурс «Ирон кафт-ы». Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Мамиты Ричарды амарыны фӕдыл уголовон хъуыддаг. Уый тыххӕй генералон прокурор Собаты Григорий фехъусын кодта тыхон структурӕты къухдариуӕггӕнджытимӕ президенты ӕмбырды рӕстӕджы. Генералон прокурор ма радзырдта ӕндӕр резонансон уголовон хъуыддӕгты тыххӕй дӕр. Президенты къухдариӕгадӕй уагъд ӕрцыд ӕмбырд, кӕцыйы хайад райстой тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ. Ӕмбырды рӕстӕджы генералон прокурор фехъусын кодта къорд резонансон уголовон хъуыддаджы фӕдыл фӕдагуырд куыд цӕуы, уый. Из них наиболее нашумевшими резонансными являются уголовное дело по факту убийства Мамиева, место хлебопекарни, Валиева Суслана, который мы на прошлой неделе уже направили в суд, и Ацагулова Сергея Тариеловича. Ныридӕгӕн кӕронмӕ бахӕццӕ цалдӕр уголовон хъуыддаджы фӕдыл тӕрхондоны размӕ фӕдагуырд бакӕныны куыст документтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты тӕрхондонмӕ. Закончили производством уголовное дело в отношении Сивкаева, который обвиняется в причинении тяжкого телесного вреда, повлекшего смерть гражданина Валиева Суслана Феликсовича, и направили в Цхинвальский городской суд. Уголовное дело находится в суде по делу Кумаритова. Там в розыске находится, да, Албуров? Один, да, один фигурант, он находится в розыске. Дело оно разделено. Здесь два фигуранта, один непосредственно обвиняемый в совершении умышленного причинения тяжкого вреда здоровью, а другой фигурант у нас обвиняется в превышении должностных полномочий. То есть фигурант, который обвиняется в превышении должностных полномочий, он находится в розыске на сегодняшний день, а по-другому идет судебное следствие, и по результатам уже будет принят соответствующий приговор, не знаю, это решение суда каким будет. Генералон прокурор президентӕн фехъусын кодта Цхинвалы цӕрӕг Мамиты Ричарды амарыны фӕдыл фӕдагуырд куыд цӕуы, уый фӕдыл. Ведется сбор необходимых характеризующих материалов, в том числе его состояние на момент совершения данного преступления. И оно, я тоже уже уверен, что в ближайшее время будет направлено в судебный орган. Хотели провести экспертизу, насколько? Экспертизу, да, вот с этим у нас связано затруднение, с проведением экспертизы. Мы нашли пути выхода, в том числе с помощью Министерства здравоохранения. Этот вопрос уже практически решенный. И мы сможем уже, я думаю, к концу этой недели определиться со специалистами. Они сюда приедут, и мы проведем непосредственно психолого-психиатрическое исследование Хугаева. Генералон прокуратурӕйы фӕдагурӕн управленийы ма куыст цӕуы ноджыдӕр иу уголовон хъуыддаджы Цӕголты Сергей амарыны фӕдыл дӕр. На прошлой неделе следственная группа ездила в Ростов, город Ростов. Там есть одно экспертное учреждение. Мы назначили там ряд экспертиз, в том числе и генотипоскопические экспертизы для установления всех обстоятельств по данному уголовному делу. Все обстоятельства практически установлены. Этими экспертизами мы хотим закрепить имеющиеся на сегодняшний день обстоятельства. Экономикон фыдракӕндты фӕдыл дзургӕйӕ Собаты Григорий фехъусын кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон унитарон куыстуат Лурексбастрой-ы раздӕры къухдариуӕггӕнӕг Мӕхъиты Семены ныхмӕ баконд кӕй ӕрцыд цалдӕр уголовон хъуыддаджы. Уый аххосджын цӕуы уӕлдай стырдӕр гуырахстӕ финансон фӕрӕзтӕ бахардз кӕныны хъуыддаджы. На днях возбудили уголовное дело в отношении Макиева еще по одному эпизоду. Там в общей сложности сумма ущерба составляет 47 миллионов 163 тысячи. По имеющимся у нас предварительным данным, то есть пока официального подтверждения у нас нету, но задержка с экстрадицией гражданина Макиева связана с его обжалованием гражданства. То есть перед экстрадицией российская сторона она проверила законность, обоснованность ему предоставления гражданства Российской Федерации. И они нашли пороки в предоставлении гражданства. Он был лишен этого гражданства, и его вопрос об экстрадиции был передан в суд. Однако Макиев обжаловал решение о лишении его российского гражданства. Оно находилось в судебных органах Российской Федерации. Мы официально пока подтверждения, чем закончилось это разбирательство, не получили. Контролон нымайӕн палатӕйы сӕргълӕууӕг фехъусын кодта, ведомствӕты цы басгӕрсттӕ уагъд цыдысты, уыдон хатдзӕгты фӕдыл. Уӕлдайдӕр та Дзауы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады финансон-хӕдзарадон архайды фӕдыл. Ам дӕр рабӕрӕг уӕлдай стыр гуырахстӕй финансон фӕрӕзтӕ хардз кӕй ӕрцыдысты, уый. Мы по финансово-хозяйственной деятельности в ЖКХ района оказали 12 миллионов нарушений. Еще в результате контрольных обмеров на дороге Уфта-Квайса и в самом поселке Квайса, в городе Квайса, тоже около 8 миллионов. Я думаю, это достаточное основание для того, чтобы принимать процессуальное решение. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй ацы фарсты фӕдыл уагъд ӕрцӕуа иумиаг ӕмбырд ӕмӕ йӕм бавдисой лӕмбынӕгдӕр информаци. И совещание в совещании вот одно и то же практически мы получаем. Давайте вместе тогда проведите рабочее совещание. Вот это безобразие надо прекращать. Я еще нет материалов, направляем обратно и вот играем в футбол. Мы озвучили, все ждут, результата нет. То, что взаимодействие есть, то, что проверки проводятся, это все, всем понятно. Результат где? Ӕмбырды рӕстӕджы ма тыхон структурӕты ӕндӕр къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр ӕрдзырдтой сӕ дӕлбаруӕвӕг службӕты куысты хатдзӕгты фӕдыл. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Ногарӕзт уагдон куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕныны министрады коллективӕн президент бавдыста сӕ ног сӕргълӕууӕджы. Гаглойты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй паддзахад алыварсон ӕххуыс бакӕндзӕн ног ведомствӕйӕн. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады коллективӕн бавдыста ног къухдариуӕггӕнӕджы. Ацы бынатмӕ Гаглойты Олегы снысан кӕныны фӕдыл ӕмбӕлон барамындыл уымӕй размӕ йӕ къух бафыста республикӕйы президент. Ног министрад арӕзт ӕрцыд лигъдонты фӕдыл комитеты бындурыл. Министрадӕн ма лӕвӕрд ӕрцӕудзысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрады дӕлбаруӕвӕг социалон райрӕзты къабазы хӕстӕ дӕр. Министрады дӕлбарӕй социалон къабаз ӕнӕхъӕнӕй ракӕнын ӕмӕ уый бындурыл хицӕн куысты ӕмӕ социалон райрӕзты министрад саразыны фӕдыл йӕ фӕндон президент фехъусын кодта республикӕйы парламент ӕмӕ адӕммӕ йӕ ӕрвӕстӕджы дӕр. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, социалон къабаз у вазыгджын ӕмӕ йӕ гуырахст дӕр у стыр. Фӕнды бузныг ныхӕстӕ зӕгъын Черменовичӕн, гыццыл куыст нӕ бакодта, стенчон куыст нӕ уыдис, тыхст адӕмимӕ нчон архайӕн нӕу. Йӕ номӕй мӕ фӕнды иуылдӕр, алкӕмӕн дӕр, мӕнӕ мын рӕстӕг ис, мӕ фадат ис стыр бузныг зӕгъын алкӕмӕн дӕр уа, ӕмӕ мӕ ныфс ис дарддӕр дӕр кӕрӕдзи фарсмӕ кӕй балӕуджыстут ӕмӕ уыл сӕ хӕстӕ сывӕз хицауадӕй вӕрдгонд ӕрцӕуы дунемӕ кӕй скъуыдджаг кӕнджыс. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, бакӕнын хъӕуы стыр куыст, фӕлӕ дызӕрдыг нӕ кӕны, Гаглойты Олег йӕ разы лӕууӕг хӕстӕ цӕсгомджынӕй кӕй сӕххӕст кӕндзӕн. Ацы сферӕ гыццыл сферӕ нӕу, ӕнцон нӕу. Фӕнды мӕ зӕгъын, ацы хъуыддагыл нӕхъӕн паддзахадӕн йӕ проблемӕтӕ сты комкоммӕ баст. Фыццаг дурӕй райдайгӕ у ацы министрад. Йӕ фундамент дӕр уӕхи аразинаг у, йӕ къултӕ дӕр ӕмӕ йӕ агъуыст дӕр. Фӕлӕ нӕ ныфс ис иухатт дӕр ма сфӕлхат кӕнджынӕн мӕ тагъд рӕстӕджы куыст йӕ фӕзӕгъын, йӕ рельсытыл слӕуджини. Махырдыгӕй дӕр сыкъа Олег Феликсовичимӕ дӕр фӕныхас кодтам, хицауадырдыгӕй дӕр сыкъа фӕкӕсын. Мах дӕр фарсмӕ стӕм мӕ ашы нӕмӕн хъуыддаг комӕ иумӕ саразӕм. Ног министр Гаглойты Олег банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзысты сӕ куыстмӕ, уӕлдайдӕр та уагӕвӕрд саразынмӕ ӕмӕ штатон структурӕ сфидар кӕнынмӕ. В ближайшее время будем все представлять на заседании правительства, чтобы уже с начала Нового года, с января, мы вплотную занялись теми задачами, которые перед нами поставлены. Пока у нас ждет в этом году организационная работа в этом направлении, и с января мы должны начать работу. Кӕронбӕттӕны президент банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы министрадӕн йӕ бон кӕй суыдзӕн куыстмӕ ӕмӕ сӕ разы лӕууӕг хӕстӕ скъуыддзаг кӕнынмӕ ӕрывналын. Плитиана Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ цӕуынц сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй курсытӕм. Фыццаджыдӕр хъусдард здӕхт цӕуы экстренон уавӕрты медицинон ӕххуыс бакӕныны тыххӕй зонындзинӕдтӕ райсынмӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕлгӕтты медицинон училищейы базӕйы бындурыл ирвӕзынгӕнджытӕн уагъд цӕуынц профессионалон цӕттӕдзинад фӕуӕлдӕр кӕныны курсытӕ. Ирвӕзынгӕнджыты ахуыр кӕнынц фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕныныл. Уагъд сын фӕцӕуынц куыд теоретикон, афтӕ практикон ахуыртӕ дӕр, кӕцытӕ фадат дӕттынц экстренон уавӕрты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс куыд бакӕнын хъӕуы, уый фӕдыл зонындзинӕдтӕ райсын. Сотрудники или пожарные спасатели совершенствуют свои навыки на базе, на основе учебных программ по подготовке личного состава сотрудников МЧС. Одна из этих программ – это медицинская подготовка. То есть сотрудники МЧС обучаются основам доврачебной помощи, то есть обучаются комплексу срочных мер, которые способствуют спасению жизни пострадавшего до приезда врачей. Профессионалон цӕттӕдзинады ахуыртӕ хъуамӕ рацӕуой 350 адӕймаджы бӕрц. Уыдоны гӕр бирӕ кӕй сты, уый хынцгӕйӕ дих ӕрцыдысты цалдӕр къорды, кӕцыты сконды ис 26 адӕймаджы. Кусджыты медицинон училищӕ ифтонг кӕны ахуыргӕнӕн ӕрмӕджытӕй ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнынц фӕлтӕрд ахуыргӕнджытӕ. Ахуырты рӕстӕджы ирвӕзынгӕнджытӕн равдисынц медицинон ифтонгад ӕмӕ сӕ базонгӕ кӕнынц медицинон ӕххуыс бакӕныны методикӕимӕ, кӕцытӕ сын пайда уыдзысты уӕлвӕткон уавӕрты архайыны рӕстӕджы. Къордтӕй алкӕмӕн дӕр арӕзт ӕрцыд йӕхи график, афтӕ ма бабӕлвырдгонд ӕрцыд сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕныны рӕстӕг дӕр. К нам обратилось Министерство чрезвычайных ситуаций с просьбой о том, чтобы сотрудники этого министерства прошли у нас переподготовку. Смысл заключается в чем? МЧС всегда приезжает раньше. Они уже, приехав, смогут оказать первичную медицинскую подготовку. Поэтому мы это сделали. Выдается специальный сертификат по этому поводу. Экзамены жесточайшие, поверьте мне. То есть не каждый сотрудник этого пройдет. Но это была просьба и самого МЧС. Это сотрудники, получившие этот сертификат, у них будут свои какие-то преференции, наверное, да. Уӕлвӕткон уавӕрты кусджытӕн ахӕм курсытӕ рацӕуын ахъаз фӕуыдзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг зонындзинӕдтӕ райсынӕн ӕмӕ ма уӕлвӕткон уавӕрты оперативонӕй архайынӕн, афтӕ ма зын уавӕры бахауӕг адӕймагӕн афоныл ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс бакӕнынӕн дӕр. Гобозты Агуындӕ, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Кӕронмӕ бахӕццӕ республикон фестиваль-конкурс «Ирон кафт». Уым сӕ цӕттӕдзинад равдыстой аст коллективы, уыдон уыдысты куыд горӕттӕй, афтӕ районтӕй. Республикӕ ӕппӕт районтӕй хореографион коллективтӕ хайад райстой адӕмон кафты цыппӕрӕм республикон конкурс «Ирон кафт-ы». Мадзал сорганизаци кодта культурӕйы министрады цур адӕмон сфӕлдыстады центр. Фестиваль-конкурс уагъд ӕрцыд паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы. Аргъ цӕуы артистизм, кафты сывӕрды оригиналондзинад, ӕмткӕй коллективы цӕттӕдзинад ӕмӕ ӕндӕр критеритӕн. Аив кафтӕй сӕ арӕхстдзинад равдыстой республикӕйы районты коллективтӕ ӕмӕ горӕты скъола-студитӕ. Конкурсы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уыдон хъуамӕ сыххӕст кодтаиккой фӕйнӕ дыууӕ номыры. Коллективтӕй алчидӕр хъуамӕ сыххӕст кодтаид зилгӕ кафт, дыккаг номыр та уӕд сӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ. Жюри рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ районты коллективты хсӕн фыццаг бынат лӕвӕрд ӕрцыд Знауыры районы ансамбль «Ныфсӕн». Дыккаг бынат бацахстой Цхинвалы районы ансамбльтӕ «Барс» ӕмӕ «Фидӕн». Ӕртыккаг бынат та Ленингоры районы Динагары хъӕуы культурӕйы хӕдзары хореографион коллектив «Арвырон». Цхинвалы кафты коллективтӕй фыццаг бынат бацахста горӕты администрацийы культурӕйы управленийы ансамбль «Ирон». Фыццаг бынатмӕ лӕвӕрд ӕрцыд культурӕйы министрады цур паддзахадон хореографион скъола-студийӕн. Дыккаг бынат та бацахста ансамбль «Малусӕг». Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ирон ӕвзагыл тӕлмацгонд кинофильмтӕ ӕмӕ мультфильмтӕ ӕвдыст цӕудзысты ӕрвылкъуыри дӕр. Майрӕмбоны ӕвдыст ӕрцыд мультфильм «Райя ӕмӕ фӕстаг кӕфхъуындар». Уый стыр цымыдисдзинад сывзӕрын кодта не мбӕстӕгтӕм. Уымӕ гӕсгӕ та ӕвдыст ӕрцыд абон дӕр. Мадзал арӕзт ӕрцыд ирон ӕвзаджы популяризацийы тыххӕй паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрды фӕлгӕтты. Райсом Стасы хотел киноконцертон зал Чермены ӕвдыст ӕрцӕудзӕн кинофильм «Чемпион мира». Кино ист ӕрцыд зындгонд гроссмейстертӕ Анатолий Карпов ӕмӕ Виктор Корчнойы ныхмӕлӕуды тыххӕй. Сӕ раздӕр та сын 1978 азы дунейы чемпионы номыл цы историон матч уыд, уый тыххӕй. В последнее время, благодаря работе Федерации шахмат Республики, государственных структур, значительно увеличилось количество шахматистов в нашей республике, в первую очередь юных шахматистов. И с целью дальнейшей популяризации шахмат, а также налаживания и укрепления еще более сильных культурных, спортивных отношений с Российской Федерацией, Федерация шахмат Республики совместно с Министерством культуры и представительством Россотрудничества в Южной Осетии организует показ «Чемпион мира», фильма «Чемпион мира». Фильм пройдет в киноконцертном зале «Чермен» в 5 часов во вторник. Вход свободный. Мы приглашаем всех граждан нашей республики прийти на показ этого фильма. Фильм показывает культовое противостояние между Анатолием Карповым и Виктором Корчным. Один из самых захватывающих матчей в истории шахмат. Уверяю вас, будет интересно. Приходите. Здесь не только спорт, не только шахматы. Здесь еще правильное воспитание, правильные ценности и восхождение к своей цели. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 4 рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 4 рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 3 уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 5. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 5. Рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.